Hatc, lomh ndiev lorz naaiv domh baengc ndie, jiex nyei domh baengc ndie oc. Naaiv gorngv cancer wuov naaiv, zueiz sutv. Domh baengc ndie, mienh gorngv domh baengc ndie. Naaiv ninh nyanc ninh tengx gorngv cancer wuov, jiex miuc nyei domh baengc ndie. Zoux nzueic diex, cou duqv mingh, duqv wuov nyanc nyiemc duqv im deix nyei, tengx duqv qaqv nzengc. Naaiv domh baengc ndie, hlo sutv jiex domh baengc ndie naaic mbuo tengx geiv nzengc. Cou zuqc wuonh fai wuonh daaih hopv torng fai liepc nyei ninh ndorm, ninh normh naaiv, nyanc duqv nzengc oc. Naaiv domh baengc ndie naaiv lomh ndie naaiv, zuqc lorz naaiv lomh ndie buangv liuz ndau. Sou mbuo daaih naaiv lorz daaih gaeqv duqv mingh, souv duqv mingh hopv torng hopv wuom, zoux zaah duqv, nyanc nyei normh duqv, diuh zoux zaah bung mbuo mangc maah. Yie naaiv yie ndau gemh hnangv. Ndau naaiv gemh naaiv zuqc yiem ndiangx-mbung dorngx naaiv. Naaiv gemh ndiev, daaih saa lomc lorz. Lorz duqv buatc camv nor, hopv zoux domh qaqv ndie longx sutv aqv. Maiv nyungc ndie tengx domh baengc. Jiex gorngv cancer mbuo gorngv mienh waaic, faan daaih gorngv heuc domh baengc hlo jiex, mv haih biaux ndutv. Saau jienv mingh lorz jienv mingh. Yie naaiv gemh ngaamv naaiv mangc sutv aqv. Mangc haaix nyungc maaih. Saau gemh lorz gaax duqv hnyouv orv nyanc. Saau daaih lorz ndie. Maaih duqv daaih lorz nyei ndie naaic. Zorng maaih mbopv nyei. Sou, mv zeiz duqv aqc naaiv. Duqv maaih deix nzueic deix aqv. Nzungh naaiv henv bieqc, nyei hnangv daic nyei naaiv miev ninh mbu'ziex norm, naaiv nduqc yaac maaih season ninh maaih nzengc, ninh maaih ziex norm season ninh hnangv daic kengx suv naaiv. Nyungc ndie naaiv maiv hiuv ndongc naaiv henv oc. Sou, mbuo saau jienv gemh mingh lorz jienv mingh oc. Nyungc ndie buoz daaih zuotc nyungc. Naaiv yie jiex mingh doic mbuox yie gorngv lorz nyungc ndie naaiv henv dingc nor, zoux cancer ndie. Sou, duqv hnangv mingh mbuo buatc liuz, daaih lorz daaih mingh seix nyanc ga'maaih. Hitv deix yie zoux daaih bun mbuo nyanc mangc. Naaiv gorngv domh qaqv ndie, ninh maiv haih daic, ndie daaih hnangv mbuo nyanc ninh daaih maiv haih, maiv haih maaih baengc hniev, tengx duqv baengc. Sou, maaih aax, nzueic cuotv naaiv deix. Nzungh, beiv jienv nzungh, ndutv mi'aqv. Nzungh ndutv mi'aqv, nzungh gauh henv jiex. Naaiv deix maaih deix naaiv yaac suv, sou, banh nqoi. Maaih waan, maaih waan daaih nzungh. Witv haaix ndoqv, baeng ninh nzungh mv ndutv oc. Sou, nzungh nzueic daaih, ndau nzungh henv jiex. Ok, domh baengc ndie oc, jauv jiex maengx lomc gaeqv daaih wuov liuz, yie daaih nzaaux daaih, nzaaux daaih liuz, nyanc nyei norm nyei nyiemz, nyanc norm nyei nyiemz naaiv, mv baac zuqc duqv, wuov zuqc zouv zueiz duqv nyei. Sou ninh nyei nzungh naaiv mbuo daaih, mbuo daaih zouv torng, zouv benx zaah, hopv zuqc benx ndie. Naaiv ndie naaiv henv sutv ndie naaiv, zoux domh baengc ndie. Janx gorngv wuov cancer wuov mbuo nyanc protection jienv, protection jienv mbuo nyei wuov domh baengc. So yaac mbuo mangc. Yiem deix dien nyei mv baac wuov, tengx deix nor, mbuo zuqc diev nyanc liuz, nza'hnangv jiex ninh ndie im nyei. So tengx mbuo baengc, mbuo nyanc nzunc nor mbuo daaih, mbuo zuqc ngaengc gan jienv mingh. So mbuo daaih lorz jienv mingh liuz, mbuo nyanc zuqc nyungc mbuo zuqc ติดตาม jienv.